Mani Kedisi ekipmanın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümün konuğu Zehra Şirin olacak. Birinci bölümde konuk Hasan Şirin'di. Biliyorsunuz Hasan ve Zehra Şirin çifti 7 yıl boyunca 17 metrelik tekneleriyle ve sevgili köpekleri Oscar'la dünya turu yaptılar. Geçen hafta Hasan Şirin'e bu turla ilgili tecrübelerini sormuştum. Bir de elbette olsa ne güzel olur ve olmazsa olmaz ekipmanlarını sormuştum. Hemen hatırlatayım. Hasan Bey dünya turu için birçok olmazsa olmaz ekipman saydı. Fakat ilk iki sırayı uydu telefonu ve su yapıcıya verdi. Bu seyahat için olsa güzel olur dediği ekipmanda güneş panelleri olmuştu. Biliyorsunuz daha sonra Antalya'daki Veramar'ına gidip bu ekipmanlarla ilgili bilgi almıştık ve bize bir indirim kodu vermişti halat için. Bu programda da aynı indirim kodu geçerli. Yani Nisan boyunca 2025 Nisan ayı boyunca halatlarda %10'luk bir indirim söz konusu. Söyleyebilirsiniz Mani Kedisi'nin abonesiyim derseniz size bu indirimi sağlayacaklardır. Şimdi Zehra Şirin'e sorduk. Onunla ilgili sohbete geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Mükemmel bir insan. Dişini yaptırmasına rağmen videoda yer almayı kabul etti. Bunun için ekstra teşekkür ediyorum kendisine. Denize ve tekneye duyduğu sevgi çok belli oluyor. Hatta şimdi ilk gelen videodan ne demek istediğimi anlayacaksınız. Onu dinleyelim. Evde yaşamayı çok sevmiyorum yani. Hani çok alışamadım. Birbirlerini çok iyi tanımaları gerekli. Herhangi bir kriz anında eşinin neden yaptığını bilmesi gerekir. Hani o heyecanla herkes birbirine bir şeyler söyleyebilir ve bunları hoş karşılamak lazım. Dürüst olmak lazım. Ne bileyim yani bir de ekip olmak lazım. Herkesin görevi ayrı olması lazım. Bu zaman gelir, görev değişimi olur ama herkes sorumluluğunu bilmeli yani. Güverte işi benimdi. Mutfak işi benimdi. Teknenin içi benimdi. Direğe çıkmak benimdi. Ve dalıp teknenin altından halat temizlemek bana aitti. Uzun süre fırtına yaşadık biz. Hatta ben yolda mücadele ederken, ki mücadele değil de hani kendimizi korumaya çalışmak, efendim yelkenleri küçült falan, işte onları bağla, tekneyi neta et gibi ve kendimizi bağlıyorduk falan. Orada biraz böyle tedirgin oldum ve eşime dedim ki ne işim var benim buralarda, sıcak yatağımdan çıktım buralara kadar geldim diye. O tabii hiç şeydi yani, daha rahattı. Bir müddet dümen tuttu falan. Neyse onu atlattık. İkinci korkum korsan saldırısı oldu. Ondan sonra bir de Pasifik'te gördüğüm insanlar. Hırslı olmamaları ve günlük yiyeceğini bulup günlük yemek, yarınını düşünmemek, kapı kilidi bilmemek gibi kaybedecekleri hiçbir şey yok ve inanılmaz mutlu insanlar. Hayır, olmadı. Olmadı çünkü eşime çok güveniyordum. Ne yapacağını bilen bir insandı. İlaçlar, yani herhangi bir şeye karşı, tehlikeye karşı, zehirlenmeydi falan filan, onlara karşı ilaçlar olmazsa olmazı. Hiçbir şeye ihtiyaç duymadım. Hiçbir şeye ihtiyaç duymadım. Gerçekten. Yağmurluk. Çünkü dümende duruyorsun, sürekli şey oluyor, yağmurluk gibi. O kadar çok sayacağım şey var ki ama biz dediğim gibi hiçbir şeye ihtiyaç duymadık. Yani bu
Biraz da maddiyata bağlı. Dediğim gibi lüksün sınırı yok. Zaten teknenin hani tekne yapılırken bazı standartları var. Bunun üzerine eklenebilecek birkaç tane şey eşim sayabilir onları. Mutfakta olmazsa olmaz düdüklü tencere çok işe yarıyor. Ben yoğurdum falan hani çok sallandığımız için düdüklü tencerede yapıyordum. Ondan sonra yemeği tüp açısından daha kısa sürede hazırlayabiliyordum. Düdüklü tencere ve derin tencereler. Çünkü bunu ben yaşayarak şey yaparak hani böyle o fırtınada çorba bile dökülmüştü üstüme. O yüzden derin tencereler olması lazım. Derin kaplar olması lazım. Bu çünkü bazen deniz güzel oluyor. Normal tabakta yiyorsun. Bazen de kocaman böyle kaplarda yiyorsun. Bir mutfakta elek olması lazım. Bazı şeyler çünkü çok böcekle mücadele etmek zorunda kalıyorsun. Kevgir olmazsa olmaz. Çünkü bazı sebzeleri falan şey yapıyorsun. Yiyecek konusunda ben mesela uzun Atlantik geçişinde önce şeyleri bitiriyoruz, sebzeleri bitiriyoruz. Onlar için kevgirdi, şuydu buydu, sirke hep şey yapıyoruz. Suyu az kullanmak için. Sonra önce sebzeler, meyveler, tahıllar, etler ve tahıllara geçiyoruz. En sona da kabak, lahana kalıyor. Ve havuç, patates, soğan olmazsa olmaz. Zehra Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Söylediği ekipmanlar da hakikaten özellikle elek, yani insanın aklına gelmeyecek bir şey ama dünya seyahatinde ne kadar gerekliymiş. Biz tekrar şimdi Vera Marine'e gidiyoruz. Orada Korhan Ceylan'la konuşmuştuk. O da bazı ekipmanlarla ilgili bilgi vermeye devam edecek. Tekrar ona teşekkür ediyorum. Bir başka programda bir başka denizciden olmazsa olmaz ekipmanlarını öğreneceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Korhan Ceylan'a geçiyoruz. Her teknede, yani sadece teknede değil, kara taşıtları da dahil olmak üzere bir sağlık seti bulundurma zorunluluğumuz zaten var. Ama bu yapacağımız seyirler, gideceğimiz mesafeler ve ihtiyaçlarımız açısından sağlık setlerini biraz sınıflandırmak gerekiyor. Eğer açık deniz seyirleri yapacaksak normal standart sağlık setlerinin yanında artı alınması gereken işte tansiyon aleti, ondan sonra bir sedye, atel dikiş seti falan gibi böyle şeylere ihtiyacımız var. Ekstra malzemelere ihtiyacımız var. Dolayısıyla seyahat planlaması yaparken bunları göz önünde bulundurup mutlaka o eklentileri de yaparak iyi bir sağlık setine sahip olmamız gerekiyor. Marin mağazalarımızın çoğunda sağlık setleri mevcut. Ondan sonra ve sağlık setleri kapasitelere göre değişiyor. Yani küçük bir botta kullanacağınız sağlık seti de var. Ama daha uzun yolculuklarda kullanacağınız sağlık setleri de mevcut. Onlar da klaslarına göre ayrılıyor. Ve her teknede bulunması gereken bir şey. Her açık deniz seyircisinin elinde mutlaka bir şey olması gerekiyor. Yani sadece yağmurdan korunmak değil, fırtınalı havalarda denizdeki serpintiden korunmak için de bir kıyafete ihtiyacınız var. Bu kıyafeti tamamlayan işte kapşonlu bir üst mont, altınızda bir yine pantolon tarzı bir şey. Bunlar normal kıyafetlerin üzerine giyilebilen şeylerdir. Ve onun altında da bir çizmeye ihtiyacınız var. Eğer bir yelken seyri yapıyorsanız zaten eldiven
olmazsa olmazınız bir yelken eldiveni mutlaka olacak. Bunlar da yine iki klasmanda şey yapabilir, değerlendirilebilir. Bir nefes alabilen offshore dediğimiz kıyafetler. Bir de daha yakın mesafelerde kullanılan inshore dediğimiz, onlar daha çok nefes almayan kumaşlardan imal edilir. Bir de inshore kıyafetler var. Bunlar yine mağazalarda mevcut. Artı bizim mağazamızda da var. Eğer buraya kadar videoyu izlediyseniz çok teşekkürler. Sizinle de bir gün sohbet etmek ve yayınlamak isterim. Zannedersem YouTube'a video yapmanın en güzel tarafı güzel insanlarla sohbet etmek. Hoşçakalın.